Аԥсуаа рмал, аԥсуаа рҭоурыхи рыхьӡи зҳәо хәы змам ақьаадқәа ахьыҵәаху милаҭ библиотекаҿы аусура еилашуеит. Афонд иамоу ҳхаҿра аазырԥшуа аҭыԥантәи агазеҭқәеи аԥсуа шәҟәқәеи аелектронтә версиахь риагара апроцесс цоит. Абиблиотекаҿы ас еиԥш аусурақәа цон 2010 шықәса раахыс, хәҭа-хәҭала иалхны. Аха сынтәа иалашахеит ари аус инаиԥынкыланы анагӡара. Иҟоуп иахьа асовет мчраан иҭыҵуаз зегьы-зегьы ацифровка рызуп, Сводный каталог Российской Федерации аҿы иҟоуп 4 миллионки 200 нызқь хьӡы змоу ашәҟәқәа, полнотекстовые атекстқәа, аха уа иҟаӡам аԥсшәа. Ҳара ара Аԥсны иҳамоуп аҭагылазаашьа акы, Аԥснытек аҿы иҟоуп урҭ атекстқәа рызегьы, шәҟәыс иҟоу зегьы-зегьы ркопиақәа ҟаҵоуп, страница цыԥхьаӡа. Аха уи иадҳәалаӡам абиблиотекатә программа. Библиотекатә программа иахьа иҳамоу ҳара адунеи жәларбжьаратәи астандарт иақәшәо иҟазароуп. Убри аҟынтәи ҳара еиҭа ҿыц ҳалагароуп убри ацифровка аҟаҵара. Ҳара ҳзы ихаданы ишьҭоуп аԥсуа шәҟәы, аԥхьатәи ашәҟәы инаркны иахьа уажәраанӡа 39 нызқь хыԥхьаӡара змоу, хьӡы змоу ашәҟәқәа зегьы ацифровка рызуа, иара убри астандарт иақәшәо асервер аҭаҵара. Аԥхьаҩ дахьыҟазаалакгьы, иарбан ҿацәзаалакгьы адунеи аҿы, амилаҭ библиотека данҭало, иара апрограмма иунаҭоит, иаразнак иаатуеит астраницақәа. Иарбан ихадоу ажәа анаирбалак, иаразнакала иҭыҵуа иҟаҵоуп. Уи алицензиа ҳара иааҳхәеит 23 шықәса рзы. Ҳара ус аусура ҳаҿын атехнологиа абиблиотекаҿ аларҵәара. Аха уи абиблиотека нҭыҵ ада, аҩныҵҟатәи асеть аҿы акәын аус ахьауаз. Нҭыҵ иауӡомызт. Уажәы алицензиа анҳау, арыцхә цифровая группа Аԥсны иадҳәало ахьӡ анҳау, ушьҭа убри ала ҳҽааҳартуа, адунеи азыҳәан ҳаартны ҳҟалоит, аелектронные версиақәа ҳара иҟаҳҵо, иара убасгьы ҳаргьы егьырҭ абиблиотекақәа рҿы иааҳҭаху ҳҭаланы иҳауа ҳҟалоит. Ну, аиаша шәасҳәап, 23 шықәса цеит апрограмма ҳзаамхәо ҳаҟаижьҭеи, аха иара ҟалеит, иҭабуп аҳәынҭқарра, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ажәлар акразҳәаша ашәҟәқәеи агазеҭқәеи аелектронтә версиахь риагаразы иаҭахуп уи апрограмма ала аус зуа аспециалистцәа реиҵааӡара. Абиблиотека анапхгара рыбзоурала ҩыџьа аусзуҩцәа апрограмма ахархәашьа рҵеит. Есымша дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара рҽазыршәоит. Фсааҭк инарзынаԥшуа, хҩаха ҟамҵакәа, агазеҭқәа аелектронтә версиахь риагара иаҿуп. Абас зегьы, адаҟьақәа зегьы ацифровка рзаҳуеит. Шьҭа ҳашьцылеит, цәгьамкәа иаҳҵоит, иҟалалоит ауадаҩрақәа, аха уи шаанаго ала иаҳзыҟаҵоит, имариоуп, ицәгьаӡам. Тҟәарчальский горняк ҳәа ҳазҿу, 82-тәи ашықәс, ԥшь-страницак амоуп. Иҟоуп еиҳаны адаҟьақәа аныҟоу, уи иаҳа хәыҷык ирацәаны ҳадхалоит. Ари агазеҭқәа ҳанрылгалак, ҳапрограммист дааиуеит, иаҳирбоит ашәҟәқәа шыҟарҵо. Сара сынтәоуп саналага, сынтәоуп ианысдырба, схалагьы иҟасҵоит, сашьцылеит ушьҭа, ицәгьаӡамкәа издыруеит. Уажәазы аелектронтә версиа ахьиаргахьеит агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Советская Абхазия», «Республика Абхазия». «Ткварчальский горняк» абџа аус адырулахьеит. Уи ашьҭахь араионқәа рҿы ԥсышәала иҭыҵуаз агазеҭқәа рышҟа ииасуеит. Иааизакны 2010 шықәса раахыс аелектронтә версиа ахьиаган 17 нызқь инарыцны аматериалқәа. Аԥсны агазеҭ 49 шықәса раахыс иҳамоу иахьа уажәраанӡа ацифровка зуу. 49-нӡа иҟоу уи Санкт-Петербург апериодикаҿы ишьҭоуп. Иара убас 35 шықәса раахыс «Советская Абхазия» ҳамоуп. Уаанӡатәи афрагментқәагьы уигьы Санкт-Петербург ишьҭоуп. Аха нас Аԥсны иҭыҵуан «Сухумский вестник» уҳәа убас агазеҭқәа рацәаны, ҳара иахьа ара Аԥсны иҳамам иӡыз, убри зҵаараны аҳәынҭқарраҿы иқәҳаргылозар акәхап, еиԥылара аныҟало, аҳәынҭқарра ахадареи, Урыстәыла ахадареи, нас акультура министрреи, убра зҵаараны иқәҳаргылоит дара убырҭ рыргьежьра. Или дара ацифровка ҟаҵаны акопиақәа ҳарҭарц азыҳәан, усҟан ихаҭәааны иҳауеит апериодика зегьы. Убри аҟынтәи дҵа ӷәӷәақәа ҳамоуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аус дуӡӡақәа. Макьаназы аелектронтә версиа ахьиаргахьоу агазеҭқәа роуп, урҭ рышьҭахь рҭыԥ иқәҵахоит ашәҟәқәагьы. Абиблиотекахь имҩахыҵло зегьы алшара роуеит аҭыԥан акомпиутер аҿы ирҭаху ашәҟәы ахьӡ мамзаргьы агазеҭ аномер анҵаны рыԥшааразы. Иузаатыз аинформациа укьыԥхьыр алшоит, мамзаргьы афлешкахь иугар. Убасгьы хара имгакәа абиблиотека анапхгара ргәы иҭоуп ауаҩы аҩны дыштәоу, дзышьҭоу атекст аҟынтәи ихадароу ажәа аԥшааратә цәаҳәаҿы ианҵаны аԥшааразы алшара аҟаҵара. Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.